Ngicénin titiang pamargi, ngicénin titiang pawarah-warah. Malarapan antuk punika, tan lali titiang ngaturang paramasanti. Om Sri Bawantu asung pangastaman titiang. Om Santi. Tumbén jani maang ayah. Segera saja penontonnya. Om Swastiastu. Wadah. Yén kéné carané, ada tarian orang Swastiastu sing ada. Jadi, Pak, nah. Yén sing ada nak nyautin, Pak Gondong, nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, ya, sebenarnya kan amun ngaturang ayah ada iraga ini. Yén iraga nyak sebenarnya cakup aja, aja ada kesenian. Kesenian Bali, contohnya cara-cara terap apa, kompah nyampan. Né ciri-ciri lagu, apa ngajegang pada seni budaya. Yén sing iraga ngajegang seni budaya nyén. Wah, iraga. Patut iraga lakar ngajegang seni dan budaya. Kéné lah, Nyang. Ditokok. Ija ya lagunya kali jani koné nengok banyu mata. Got, main aja malu, Ji. Aduh, betul lain aja sih, pesu-pesu. Aduh. Apa ya pengadang Ici kali jani kok? Iya, Ci. Sangga jam mengadang tadi jam 7. Apa? Tadi jam 7, Ci, mengadang. Sudah ditulis, sudah main drama. Wah, lah. Iya, kéné berarti Ci sing ingat. Sing ingat bola, sing mengadang, ingat, ingat main drama. Berarti Ci sing ikhlas, ya, ngajegang seni budaya Bali, kok. Kenapa sing kenang? Bapak panitia malih orang Dan kita mani ngiga. Dija, Pak, dong. Di banjar. Men Bapak adi pejani orang. Nah, ampura lambat medik. Kok ada? Iya, menurut Iko kan boleh pidan. Iraga adané dini di Désa Bunutan kan sing kéto adané kan. Iraga seni budaya iraga nak liu sebenarnya kisah kuala anénya tampil sing adanya. Tuh makanya iraga tapi jujuan-jujuan jadi kéké cara iragané. Pang iraga dini bisa ané madan ngaturang ayah, madan drama gong seni. Kéto carané. Mun kéngkén jadi carané, apa masyarakatné pada nak mengadakan seni dan budaya drama gong. Iya. Yén iraga carané ngajegang seni dan budaya itu nak anu. Kéngkén carané? Di Desa Bunutan terkenal dengan pariwisata saya maju. Contohné? Contohné, Hotel Sumbeliu. Jani iraga hidup agama Hindu di Bali. Kéngkén carané, Pak, iraga semakin bisa, semakin menambah daya tarik daripada tamu, Pak Sinawa. Man, ini dunia pariwisata, ci bisa bahasa Inggris? Bisa, mesti bisa. Cang bisa. Tes, tes, tes. Nah, ayo coba tes ya, coba. Yén cai sing bisa, bisa kok, nah. Nah. Yén mémé apa bahasa Inggris? Mother. Wih, saya jawab sih ya. Nah, yén bapak apa bahasa Inggris? Father. Yén adik? Ada. Yén kakak? Kada. Waduh, yén kada tuh pasti ada banyak. Saya nak kakak tuh kader. Ada. Jadi kan kayaknya artinya iraga adané ngaturang ayah ini kan sing kéto. Pang sing iraga makelod ini, pang sing iraga cara mendagang upat tangi kau sing ada keguna, jalan kan tangkilan Dua Agung Putra. Jalan, jalan. Singgih Ratu Dua Agung Putra, titiang parekan dué sareng kalih sampun napak iriki. Sing jagi wénten pajang titiang. Singgih Ratu, Ratu Dua Agung Putra. Hyang inarkamayang titiang Palungguh Cokor I Déwa, waluya kadi Sang Hyang Baskara Dipati, Ratu Dua Agung Putra. Iya, masih cari pokok. Inggih, Ratu Dua Agung. Yén dadi tiban ini gelah. Ini sanget cai maju menuju gelah. Kemawon. Mapan jeling lawan pulang. Wah, cai negara. Inggih, Ratu Dua Agung. Sini cai. Tugasé ngiring gelah. Mana saja yang diterserah. Kadén aja. Kurangan diri. Lan hanya wong swasti. Yén tuah kakadi sapuniki, terus margi. Inggih, Ratu. Yén dipelengané akadi sapuniki, titiang jagi lakar ngamargiang napi tetujon utawi wacana Ratu sareng titiang. Titiang jagi sayaga sareng para pangabdi, jagi ngamargiang antuk wacana. Mapan cai dados menawa. Ipun gelah kami masih sedunia. Mirip cai sing nawang. Adene ibu kualan gelah. Ken-ken. Kayunan gelah. Mirip cai sing nawang jalan. Gelah sengsara gelah. Ken-ken. Mirip cai sing nawang. Bangun malu, bangun. Jangan udah dari sedang batis muka deh, ke. Iya. Nah. Semutan. sida kasil. Apa mirip Nah, suksmayang Paman Agung. Itu masih Paman Agung. Yén mahawanan sarat lah. Pang prasida paman-paman alit diajeng ngelah dinani. Duaning ada semayang ané abulan suliwa. Ditu di pakoleman gelah makrimik ngajak tabib gelah yan. Paman Gunawan. Gelah suba sayang lincir, suba sayang lincir di layang cai. Duh, di mahawinan uling jani gelah mapaidabdab, apang prasida. Gelah ngelah penadian I Cening Bagus. Apang sida nyén I Cening lakar ngentos inggih dadi gedung jagat ini. Para paman mantu, itu masih. Ini tejang. Tresnan paman suba sanget trima ngelah suksmayang. Ayo. Mirib I Déwa sing genah suksmayang. Ané suba liwat yén prasida I Déwa ngiring di kayun. Ditu apa ané kasayang jo, apa ané tadi jo, prasida sing. Bener, no? Uling guni, tepukin ngelah, merem, anu. Duaning apa ané ada ajepan gelah apang sida, I Cening Bagus, lakar jatuh karmayang gelah, kelawan Yayu. Biarlah, iya. Beli, cai ini, ya, Bu. Angkanya tuh. Maluang, maluang. Wéh, nak kasih betul. Kasih bisa ada sama, nang jam 1 sini. Kasih sini nang jam 1. Ini marah. Kéto penampén Paman. Dadi kadi rasa kaselengegang gelah. Cén akan kéto. Duaning semayang gelah kéné adi sing lakar sida gelah. Paman anggon gelah prapatih. Cén ané madan inggih patih. Patih ngaran patih, Paman. Pang prasida Paman sing kén sang orang. Itu inggih gelah. Men dija kuwi, Paman. Udah peng, ibaratnya terbang konri. Sing patuh, sing sederajat kéto, Paman. Eh. Ngene rasa tepang nang wadon cai dini. Lunas. Sanang bukan cai dini. Nah. Cai dini, cai dini. Jangan batunya labu. Ada diri cai dini. Lolos paketan. Lolos paketnya. Ikut lolos. Kan biasanya setengah dari sini. Yén tresnan Paman, abe déwék lah. Men I Cening, putran gelah. Adén. Ini beli wayang. Yan bukan yukti di atas. Kalau tangkil yang Nah, ini, Mas. Menawi sané mangkin. Dahat ingkang sané Iki sanget yén manut. Ini manut. Yén suba ada itu atur dulu. Rasa angayu bagi. Nah. Itu masih ada. Uling jani paridabdabang Paman Agung. Apa dulu? Paridabdabang uling jani apang prasida nunas manut jalan. Udah kenapa? Paman Agung, itu masih mau ada pada mati aja punya Paman Agung. Duaning pasebané suba prasida putus, sida setuju, sida pendapat. Jani gelah lakar ka puriang, tur sida ngrastiti tiang uling puriang. Bener-bener pada dulu. Lakar ngelanda karya pada. Terus, terus, aduh, semua ini, ini. Bang Yang, titiang, sareng ada titiang. Nah, Sasih kesana. Ngéngkét itu anaknya bisa beli. Merasa ya, nah. Ini yang tadi ketat-ketat, cari jadi. Ya, nom. Mula merasa. Tekian déwék. Yén suba matur pintu bangun cintaé ning madan. Mula ulian daya winaya, daya winaya ini ané corah. Oh, ané ngranayang, Ida Dwagung Lingsir, sahasa jani, lakar nyaku karmayang. Putran Ida kelawan pianak ini. Tapi wana, melah-melah manian. Sida nyana lakar mabukti. Apa né lakar tanam beli? Tajuk beli manian. Sida. Sida. Yang nindakang bener cai sing joh cara boboh kalah. Ya, kelisak-kelisak negak, sada tai tegak cai. Ini kacau cai. Né, mula gumanti Agung mamanik, mula bungut Agung. Suba méméng lah kopéng sini, ha? Mara cai merasa. Sing kegegel, sing kegugu, diri puri. Raos cai keropak majalan, raos cai lontar majalan. Mula, Gung, dini terus ini. Sing ja pocol Ida Dwagung Istri, nata cai main. Apang sida dadi pengabdi dini sakéwala. Manis, manis otak sida. Apa né? Tujuan ya. Yén jani percuma, yano bakal dibumi. Sing ada gunana, yano bakal jani dibumi. Pas, menang suba cai jani. Nak kéngkén mula lakar ketujuan kéné. Manis otak, itu lakar. Tepukin cai ning makan kéweh. Tumbén kelilih yano. Suryakin jebos yano, suryakin. Nah, suba kéto unduk cainé bener yano. Ulian dasar subakti, tekén linggih Ida Dwagung Lingsir. Awinan bener makomo atur. Pang sing nirguna rasa yanom dini dadi pangapit. To awinan sida sing setuju. Apang pianak cainé keponakan bener. Menjadi karma tekén Ida Dwagung Istri. To awinan. Ide bener ning yanom. Sing setuju, sing demen, awinan lakar rusak bumi manian. Ngudiang cai mendep. Mirip cai sing inget. Apa ngendikan Ida Dwagung Lingsir? Cai sing nawang. Kéngkén mula pidak ya, Mak. Enak. Pang sing nyén liunan raos, pang sing liunan satua. Dija mirib kena cai matakon kanca. Hei! Yan non sing lakar makirig. Katong melik, badé dudak.